Agora, 1, 2, 3, 4. Outra vez, Arriba. Outra vez. Esquerda. Suelo. Sí, mesma postura. Outra vez. Outra vez. Empezamos. Si se repetida, esta é como retozo, aparte que se repite máis veces nunha canción, que se repite máis veces. Logo que viñan as ondas do mar. Quen se lembra como eran as ondas do mar? Como facían os seus brazos? Ales, lémbraste? Había un brazo adiante e outro atrás, facíamos isto aquí así. Un brazo adiante e outro atrás, se nos miramos, os nosos ollos están postos na man que vai atrás. Sí? Hacia atrás, facemos. Como estou facendo eu? Mira, mira para esta man. Ui, que susto. Miramos para a man de atrás. Sandra. E cando cambiamos o brazo, é a outra man para que miramos. Vale? Así. Aire baila, aire baila. Esto, vale? Unha man diante e outra atrás. E miramos para a man de atrás. De acordo? Sí? E despois ven a terra prometida. Veña, desde o principio. Oe, ana, tapamos o sol. Aire, baila, aire, baila. Terra prometida. Ondas do mar. Repito outra vez. Sí? Agora ven a noite, as estrelas e a lúa. Como eran as estrelas? Como eran? A mí me das mans, moi ben. E tiña un ritmo, que era cha, cha, cha. Ta, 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 para outro lado. Ta, ta, ta. E agora viña a lúa. Como era a lúa? Había tres lúas. Como era, Alex? Lúa grande, chea, que está estes días está a lúa chea, a lúa mediana e a lúa pequechiña. Facíamos isto aquí, sí? Entón, estrelas. Cha, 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 cha. Lúa grande, lúa media e lúa pequeniña. Queren ir a terra prometida? Témolo? Facémolo até aquí, vale? Probamos. Oe, ana, oe, ana, Ondas do mar. Outra vez.